yayi mama wabwino Samuel Rola kukamba za dzulo za akabambe komanso mwambo wa SKC Foundation ndiye anyway muli zambiri zimene wayankhula komabe point ina akuti MCB mwajepa. Yes, comrades, good morning and how are you? Ena kumbuyo konse kumakhambu kudandaula. Achakwera aitana kumwambo. Banja la chilima latani. Let me tell you. Ngati kuli chipani chomwe amalawi chikhoza kuti sintha ndi chipani cha UTM. Chipani cha UTM chili ndi intelligence ya mphamvu kuposa chipani china chilichonse m'Malawi. Chipani cha UTM chili ndi anthu anzeru kupanda wina chipani chilichonse m'Malawi. Chipani cha UTM zinthu zikachitika anthu akamayankhula chimaitana anthu ake kukhala pamodzi. Tipange bwanji anthu akuti choncho kaya pa social media kaya kuti chimaitanana. I've really liked, I didn't expect this from the leadership of UTM. Anthu amene asangidwa convention kumzuzu anatenga maudindo a chipani. Anthu amene ajanimaona ngati ena maona ngati opusa koma anthu ajani amene ali ndi usogoleri wa dziko lino Malawi. After they heard rumors, after they heard kuti anthu akudandaula kuchipani, anthu ena amene paka pano pasakuvesesa kuti Saulos Chilima anamwalira bwanji, anakhala pansi. That's what we call party intelligence. Ngati chipani chili ndi intelligence yamphamvu ndi chipani cha Daso Kabambe. Ndi angalephero zadusa pa September pa. MCP no intelligence, DPP no intelligence. Zimene zakambidwa dzulo usiku pa launch ya Saulos Chilima. It's exactly what UTM saw it would come. Zayankhulidwa zija ndi mena president Chakwera anachokera kumwambo uja. UTM inapeleka ulembo waukulu kwambiri. UTM yaonesa maturity. Komanso tentibwere kunkhani ya security. Mwambo unachitika usiku. UTM is a bigger party. Had it been my members of UTM akanapita kumwambo uja dzulo usiku kukanakhala chaos. Mwambo jesuka nakhala bwino yayi. I really like, I've loved the discipline that UTM party has. The members of UTM, thank you very much. Mukanapita kumwambo beja ambiri mwainu wa UTM. Musogoleri wanu mutamuza chochita. Mukanakhala sina mvere msogoleri wanu ndikupita kumene kuja kukanakhala chiwawa. Sikuwa zimene wanena mele Chilima dzulo kuti nayo sakuvesesa mpaka lero kuti mamuna akanafa bwanji. And what happened within 24 hours? Ndege jaita so. UTM simkanapirira pamaso pa Chakwera ya. Achakwera kana wakuwa. Anthu a UTM. Amalawi tikana wakuwa. Achakwera. Fundo wanena mai Chilima ija. Kuti sakumvesesa. Pa usiku kapera pa nthawi 24 hours. I'm repeating this. 24 hours. Ndege jaita so. Zimachitika. Mpaka lero li mai Chilima sakumvesesa. That one. UTM simukanapirira pamaso. Simukanapirira kulikonse. Olo ndili neyo. Sindikanapirira ya. Fundo imeje ndio kugwira mtima kwambiri. Ndizimene amaita khati kufufuza. Therefore, tikamata ena fitu kufufuza ndege za uchina chikani chani. Mansas amene o. Sidi mazoni mafuna answer didende kai. Mai Chilima, the Chilima families, they are still waiting for what happened. To hear what happened that day. They lost their man. They lost our man. So ena Kabamba nala kuisa inonga kai munapita kumene kuja. Ndino anthu oti simaganiza. Anthu oti munapanga nkhanza. Mupitaso kulonchi. Mufuna UTM yipiteso kumene kuja. Ikapange phokoso kapena mkapange phokoso anthu azikati yayi ala kuisa nda UTM. Chifukwa MCP khalidwe yawo, they don't want somebody to shine upon them. Koma zero alibe. Amakhala ngati mafumu akumzimba. Anthu IMCP amafuna wina yake asaganize moposa iwo. Pamene iwo zero alibe. Zochipangira defend. Chipani cha MCP na president yao kumene kuja dzulo ayalukako. And amva bwino zintakati kunena sawo ense kuti boma lituze chilungamo. MCP atuze chilungamo china chikani chani uchikangawa samatiuza. Dzulo UTM MCP akana kumana dzulo kumwambo uja. Mwambo uja suka nakhala bwino. Ndithokoze kwambiri UTM mwapeleka ulemu waukulu kwambiri kuti mwambo wokhuza msogoleri wanu foundation imene apangai
inyo simunapiteko ndi ulemu waukulu kwambiri mwapereka ku mtundu wa Malawi, ndipo mpitirize kumaona ulemu mwapereka zulo paja kusapitako ndi ulemu waukulu kwambiri. Achipani cha UTM mwapanga chipani china silinambe chapanga ku Malawi olo pa dziko lapansi. You have got a very good intelligence imene muli nayo, komanso mulungu anakupasani mphaso yayikulu achipani cha UTM. Awa ena ayi ndi vanthu vopanda khalidwe. Chifukwa kumeneja mwambo unali usiku. Had it been UTM members were there at night, kukanakhala chisokonezo kumene kuja. Chifukwa zimene amakamba Mai Chilima popanga launch foundation ya amunawo ineso zinandigwira mtima kwambiri. To my side, anthu ambiri amaziwa ineyo I was supposed to be there. I was ready, people were ready to pay me, to buy me a ticket. Kuti ndikalowe nawo kumwambo meja zulo. Chifukwa amaziwa kuti ine ndimampangira campaign Saulos Chilima. Koma chimene apanga MCP through mafumu akunzimba ananditangwanisa kulinamiza ineyo. Anauzidwa mafumu akunzimba ndikuuzeni leroli chifukwa chekizo ndimatukwana mafumu akunzimba. Anamva ku Samuel Wala anthu afuna mgule ticket. So nafusidwapo mupita kwa Mai Chilima nanena kuti ndipita. Koma nalandira kalata mande ainga Mzimba Heritage Association kundilembera kalata kuti ainkosi amagosimberwa akacheza kumuzi kwathu. Nditakonzeka kale kuti ndikunyamuka ndipita kuti mwambo wa zulo. Ndiye nachiganiza ainkosi amagosabwera kumuzi kwathu. Ndeti nisachokepo. So ananena pakati apo kuti in short notice anapepesa ainkosi amagosimberwa kuti aipepani takuza nthawi yochepa koma pachitatu pa 12 tibwera kumuzi kwanu tukoloko. So ine nali zakumuzi ndikonzekere zakumuzi. Osaziwa kuti mafumu akunzimba anauzidwa nga MCP kuti Luwala asakakhale nawo kumwambo wa kulilongo wa Saulos Chilima. You can see how our chiefs have been misused in Malawi. Ine nalephera kupita kumene kuja si wa chipani cha UTM ya. Koma people were there, they sponsored me kuti Luwala tigula ticket mukalowe kumwambo wa Saulos Chilima. Mampangira campaign yabwino kwambiri munthu ameneyo. Pa foundation yake pa lordship mukakhale pompa. Atamva MCP with their poor intelligence ananamiza mafumu akunzimba kuti ine nsapite kumene kuja. Ndi upanga za chingoni. Ndine mamva ni Malala tazulo muchitumbuka. Kunali kundilesa ine ndisapite kumwambo umene uja. Akuti ndikanadya shaini. Amaganiza kuti ineyo ndili foundation ya Saulos Chilima. Surely I'm very good at running of such type of foundations. Ndinde experience yondesa mabungwe. And people amene amandiziwa amaganiza kuti ineyo I'm one of the trustees of Chilima Foundation, of which it was not like that. I had that intelligence Zana. I mean Tuesday. I had this information. Luwala auti wewe usapite kuti kumwambo mene huu. So sili maziwa kuti akundilesa wawa osaziwa so utanzanga amene mapangira campaign adasoka bambe chipani chawo chakhalaso pansi chuti sichipita, which was very good. Ndio kuti ineyo ndi chipani cha UTM tikuendera nzeru zimozi. Ineyo ndi chipani cha UTM we are suffering the same humiliation that many akuchita suffer the Chilima family, the UTM members. Kumalawi kunoko politically. Koma ndi ana ang'ono achakwera ndi ana chakwera ndi mwana kutali. Pamaso pa mulungu amene akuziwa kuti chipani cha UTM Luwala against chakwera achakwera ndi ana ndi MCP. Angapange chotani. MCP is a baby to UTM, is a baby to Samuel Luwala. Achepa kwambira MCP amene wawo. Tikumana nawo tukubwera ku campaign panopa. We are campaigning. Ndalepera kupita kwa Madam Chilima kumwe kunali function ya zulo chifukwa cha ngoni. MCP anazera kwa inkosi amagosimbelwa ni mafumu awo. That's why inkosi Malirawo and inkosi Mzukuzuku anapita kumuzi. Mzimba Heritage anasema apite chukwa na akalipira. Nditaziwa uto ngani obwera inkosi amagosi kumuzi. Ndikundipanga ine ndisapite nawo kumwambo wa kulilonga. That's how it does. The many amapangira MCP. Very poor people. Ndiye kujadu msogole wao mwaona anashia utawa watu mambo sanati. Mambo wapo ndiye geta sowa, no good information, no good report, very bad reporting. Foundation ya SKC kungo tuka msogole ba
ngati wakhutama wambara kutuluka munthu ngati chani. Mzimu wa Cyrus Chilima uli ku foundation, and I'm ready to help that foundation by all means. Ngakhale sili one of the trustees, we'll make sure that foundation ya Cyrus Chilima ipite pasogolo to shame the devil. MCP now azapange foundation yawo yakamuzubanda ngati kuti kotheka. That's what I can say you. I can tell you, comrades. Thank you. Good morning. Like, share, Malawian cameras, subscribe.